Karibu sana wano mwanchi muliri asensa melio mwali kigima ensio norugena live ekiramo tukura mulikira bono ayenge nchiyo mwali bono babere ensio norugena babere iga orochi lakini nde ine ekirukia yenkereki Pastor Marange ase nyuomo abandi batebere chinga chiabune kapi chiatigana umukungu n'umusacha asinga nchoyo maga tabanga aya naye gwasi nyumere mu yago naye gwasi nyure yago aye gwakoli yetali yago ne kenenga ndugata machukumu ayoyomo nayo ndasenka parengana na marika machenwa nyasaye arali yago se nongo chando aba desi ni sano ikigunga 25 ko ike 32 bona singa nje chinsa ndiko na kuberesa lakini tikankwane kiholiseli omusacha no musacha naende gwikati gale ko musacha no mukungu tika gwikati gale ko mukungu njengo sibande amordained I'm an ordained pastor emyaka menge ko 93 paka bono iga ngo sibande chinyangi nako to kwigiri borongo twatebanga omusacha emirimo yaye no ko maintain enka omusacha ere garo mukwani bwenka omukwani wekamenya ogosasima no gosaba nebingwanso mbuye birasenka irinde nyasasa seni lakini omukungu ere garo she is a teacher of the home ere no mwalimu amatuka mange isikongobera chituransibanjiro Nairobi Mombasa Kisumu Homa Bay chikambi mbali intubo tambe niziko lakini ngakona achire machukumu yangu no komenya abantu kemoika asomuchiwa nembi yabale nonya challenges chiko baroro lakini mbi yabale ngomongina nere mirimo yaje yare submission ga submitiri in the Lord na inje gongo mwanja kuna mwanjire nero kora submission in the Lord wana otomenyete biya nona iringana liko ku divorce ndiko ritiki ndiyo kyara mala kibere kominenye baka ikomine sanemo na bego tebanga nyasaye igagechete ogotigana ase gokero mondo igagokora ensemo yaye 100%. Musacha tago kora 50% no mukungu akora 50% ninke ebwate notion yogo chigotigana musacha akora emirimo yaye pi anya na mache buna listo menyete inche ngomenya nga macha ruri roche none chibiba ibere aitokonywa omongine na maitenga chinge ninchiro mugaka munagoche cha onyure agasukari ngatigarite budget iri ya nyumba igagokora na inche no mukwani na akora ebintu biye binene nero akora ebike byonse toko bekera niamo. That is the joy of the family. Amen. Grace. Ayebuna bono ensio asomuchi. Ine nekenenga ekerumo gakoyo agakalisiko oborandi nonyore omoro alinka buruma onyoro umugondo nolire ogendora harabyo umugondo rosibia. Pi inje ngokwane gento bamtoga ari baroje ingo bwata boronge nara binonya na omoto gure roche wese baretire chingo basombire na mahorogonye yani amahorogonye na masaruri babekire ensabu omugaka igaka risiko abana mbali hange bono ngoje kwera na turi goche mirimo ga story amahorogonye ari to gotiganza ari abere chingo ari asachirete enyoneke baokero ingo bwata nsimisibori boronge ngo ayo monyene ogite inje baka mongina ya ene gasinde umuchiyo bagokire bono tigana rabeka ingo chakwenda tore umugaka gocha iganyurire na abeka na rosiga na kura elinde nebiri binde biremete nebira byere kagocha bono nero gendereri nerigo mwanchumuliria abantu ngote abale yatebekananga musacha takuimuka nekibuyu agenda aleta machi umongina karo Pastor Charles mbuya umusacha kwenda roche culturally turagenda bana seke mire kyomugusi mbobe culturally gantu mwanju muri obwatenga ne yubiya aseke mire kyomugusi ali astomenyete ebintu mbiro musacha arenga gokora no mukungu akokora classification injiraroro egento ngiro musacha orakore iyo okokora no moyo murabu lakini oralekana ko bebalimo ndabona arinka abangina abakogenda roche na no mukungu musamaria ali ase John chapter 4 ngoro tena roche to no mukungu oria tali musacha ochiete igonye torenga umukungu nero kogenda roche na abana batukiro baka bachokoro arenta mache na inche bono ante binki umbugwache nyanturo gombosongo umugaka ngotoretera munyenye oreta no mena bachokoro ngori bare oreta na kende na ndo inyori mambi ne sabato oreta ne double
portion asenge njo ya mambia na inche mnengocha nyumba ngocha nendagera nero rura maje tingocha nendagera na nincha ko chiroche yo kuno go sari no chenja ni majukumu musacha tago chenja majukumu yo mukungu na mukungu tago chenja majukumu yo musacha kero muntu ga kore nsemo yaye fully right mwanju muri ko igure masemo na kikinga niti boni gakatogunya kulili amajukumu lero iga mwachira se nyumba mwikaransete lakini ebe sieke bechise kiri isatu cyabutuko kwanyaranga amabuta y'ichinye ntalengo ningo ayenere ningo kogosiku nabo abera asinye kiagera ngigosiria acha kumanyekanira saa 3 cyabutuko ngana lya maguta aborete omongina nero manyete ebigancha bya mafuta nobosie nechumbi igona mbeyemo nerogosiku kiagera igare komanyi mapema no totware besa ntobwate stoko rushikio sikiegendo ende turwa turagire na ende turwa toirani ase igoni majukumu yake komanya na enchendi means chokorete gento keremeta ase nyumba tatiga tocha gukwana botuko iyo alibono gego chimakari all right na kene ngakero bya buliro na mabuta nekebiriti nani nayo kogosiku ninje ngenda si wese ngencho inje ndegari asesto yebinte bibikoru bana esukari nyoro mugako gorekiro for example oretire mugaka tamaidena na matukarenga esukari ekoira bana inje na esukari yigo semage nyocha gosena abana na roseri ya erire inje ngotabana ki umugaka no toliga mabinto kabwate kende esukari yeto koroserera mara ko barioka mambi kende ngekayo onya na maguta yechinyeni amaguta yechinyeni tani ngokanyo mugakaje nari ngocha kumwereza onya kioske kerese nkorusia ndokorusia mtoto ama uchwakana igonko enda ngoi nyenge yoske kingeyo yari bono asta yuto chikorusia yari na nje nyachi nyachiro gose chumbi igonko yekachingeni ende toragere itukoli motarire togocha gokwa eri tukelimo ende mambi aibo wokia achire nari togo sauriana naki omugaka omanyete maguta ndwabwate ngini chinyonji anse tibiye iga amaguta atarengo bono omanya goteba nabwate besa gosetabwate gosabwe stokoi naro tomango chukoyu kororo yani tokobekererio omugaka na gose yani na ogosire koleta mafuta elito momanyeti gose tokomogosia komaete no muguko mbosore igo kori yeso ruse nana ki omugaka amaguta atwaerere ni maete ekera mumanyira ntieke ganja buna nje ndo manyira neti nje tini konya gokwana riria tabwati ririe ngo mwama chibuna tware kwenda toborinya rebe na tokonye toguse konya toirani yes lero iga abagusisko gali gote abalinga monju mulinga ntugwe statement ye ebe sa yomukungu tibwa tema itiko kwana iyo musacha nige kubuga yagoka na kubyo moroli nekene nabo asebaria yani bena leti embweyo lakini ntubuna twena leti ebesa nabekubuga omugaka iwe agona bekubuga nabekubuga no akali uko bigete mattress nse kandi tema komisamo esengo beka nabamanyete na ebesa teriga na inje nabamanyete talimo kongo mukono birika eke na matabiri ko segento kete na gento kete ingeyo iga ko bwato ndaina waseni mbwatemia waseni myambiri bona ai parents na inje buno mongina tingo chikoleta gento keliki kimanya one skali ekire ngima indete binde bimiseti onge mieyo ngo ikeduka namanya skali kirasi echumbi ya isano ama utari yo gopimwa itukeriri heri tali na announcement tokabwate na ero tokabwati into tomanya tisaira ndina ezo twekere niga bon bazo mwanju muligeli nensemeli yokumanya ekirugo kiyonde asama chikumu yenka imeyumurubuli kurunga ensionori live pastor yes sir chinkanchire gali leriga omusa naralio obe ekegoliga kera kinyo soira senyuomo naro mukegoliga kuguchiko swa senyuomo naro mugaka okorenga inura senyuma sigeka mbara abagaka ebinyuomo yomubo baswabwango lakini lero iga nyumba mbamanya ini asinchira iyemo asiyende anake no musacha ko nduchi kubalebe sichumi obo simbo omburubi uche senkei enyoma ne safari entambe etabwati graduation safari entambe etabwati graduation ase gono nyembono iga abatuki bamangana yechi nyomo ebagoteba nga a man
takes 29 years atake kumanya omokungu oye 29 manye norio kwamanyete kwamanyira manye mang'ana norio turamumanye emyaka erenga mwamanyire nayo manyete 29 years lakini nche bona iga twamenyire emyaka ang'e 36 chimbu chinde nchire abasubati n'abakong'u chimbu nchire otamanye paka after 29 years umana gochaka kumanya chimbu chiaye eyo research asa amang'ana yechinywomo so ngira nase riswali riao omotangasachi riswali erigo nerigare abamura bataranyoma omanya omonto okonyoma okore courtship eisaine torigerie kieni torigerie chibesa ekiagera chibesa taichiro chenywomo ekiene taikero kenywomo lakini enywomo nembu embu erinya saa tongere toria amo naye erinde mubwatane ngo muntu natigeise na ngina babe babwatane no musacho yo babo mubirore naki oyomo abantu abo bono guika bamanye onye n'abantu abane bari bo mubo gwateba guika bamanye bakwabirana linga no kwabera is the greatest pillar asobo bisi bwenywomo obaremera limbarandu akwana kare na mentire linde okwabirana ne linde ndiringa mu babantu bamasabo ababo mubo byori momenye lakini omusabo taranyoma origeri biya sana origeri omuchio kogenda origeri imani ki omuntu yabwate origeri emyaka abwate ndobwate qualification chi kogera orento omuntu amantu bande bakonyuma omuntu omogotu kero kwanyumira omuntu omogotu muri gocha goikanana nonye reasoning omuntu bono muno musacha oreto musubati wate emyaka emeke mono yoko mugambere muno omwana na musubati okwa omukungu tari mwana omukungu igare you a better half igo muri enus moko bwatana mwa compliment mwabo omuntu oyomo asigo basemi mbolinga anye ne kwanyomire aremereri anye turanyoma take your time na indi usabe nyasaye akworokereri tonyoma kurwase egetemo ekebe omochi omobe abantu bagotiga ruterusi ko sanana yabo tuko na ende bagenda kurwoya alright emina kugira mangana yumo chimulire the grace lero iga abasubati mbarali umaite na kumiringa ayino mungino monene sana lakini uka kalekorega na ndomoke timaitinga nkie yeso kwatabire bono abasubati mbarali aba case ko gali basoira senyomo abandi bapange tujyo swai senyomo abasubati abakaba nyaruka na abandi bamenyira senyomo ke olikiago lakini lero iga no amachuku abasenka mbanya manyeti neke chinyome chiga chirange go chikogu chirasege suguni abasemba bambore byo obasai bwana nale gukwana nale gotana amatuka ya lero bwango iga chinyome chichikoba igo chiko butoka sengenjo batamanyanete buya nonyane chinyangi batamanyanete buya bagochikoika nyomba egento kelio mukungu akagerete gochikonyora so musacha onyora negente kengao ogo iko baremereri bwabora amasaba abora ochaga kolengera nina igo kwangainete nonyere nyangi bono okaendo gochikomatabi una lera matuka bwango igento kegosali chinyomo indo inga besa nchikorosie tuke besa teyo inga ngore yanga nande amatuka ya igo bakuibwekani onye omomuraringa yo mugako yo oretiro mukungu omosibire buya bono nayo otagete nayo agosibe erito bwatikende yose nonye bono kurunjera nabara kungaine na ninkale gasi asegete bono kugoika nyombo chuko kanyandika hako genda tari kogenda mwacha gakonyora mwacha kiri gusabwa mateni ebe sasa bitaga ta kurunjera ndo gachaka kugochuko ganie bintu biri mwale kuri seino bono mbiyo onyo bisete mbuyo konyu omonto asokiro chiro konyu onyo bisete mbuyo kori gya bakungu omonto asokero ochire na komaete mwanya abantu mbago kiringa neryo weakness yo monto mbago kiri bano bacha batebi musubati oyo neroro na ndoche na chakire korachi komagitega ayate konyarikana pi elino monto bwamwa okoraki ogenda okomanya no kuya inkori kwanza moko legenda na yeso to tenenere nto bwate chi weakness chinyinge na eko gocha se nyomba obo moremereri omugaka na bara gotenenere ako gotebia mangana makongu ese gento gitarwo chikaini buya eli kwabo buya elinde ochaka ukumina yani aya naro na chitega ekenge ko bororo elindo monto so kokoreki ogende igo gutwara oboremereria na ande mwegera ne chibesa cheino abana balera abana baito nyoni nchobina ngukwanega nimbwate bakamura babiri abana baito chibesa mbali kworokani
igo gocha konyona ogorire gento ochire elimu asumbugete esaiti geta asasi nini ari kurwa bese yekonye kwama konyora omonto ochire nyomba ogorire gosene pagi ogorire gosene suti osemwe iguna hoteli agakare iga nyombe mo kwaura ogochi gocha ari rafu tari gochi na banchire inde mukwanira na kibamto na kibono bugima bwetu bwabere onye nabo gendeka seino yani ari chuchu naona erarigirete tinene nyomba asenge chaba subati barero ebatagite besi bitari rikaro gwatu arete yange yamone chiraba okotata inse gwechetinga chirabe cyoga chetocho chiere kanisa amone yange yamugusibi elinde oanekere toganyete kaire esabate ike obeke ndio mono sana mungina Grace muchimulinga ndiko kora asensemeli ikurukunga liboli dio muichano imensio liboli liana dio muichano imensio lero iga nyoko biara yani mamu mino libolete Grace na mamu mino barwalire bonsi bagwenda tukoyirwa nyagitali lakini obesa kwabwa tena kabesa kake ingo kwali guchaka litanga ni kuire nyagitali ne liboli liko liboli omo ichano bwensi na bagwenda na bali kwa ina Grace no mo ina Grace yo igule bobe lakini aga netie mbrego tu amyo kunyagitali na mamu mino igule bobe bonsi babere kwali kuira ni namba litanga ni nyagitali. It is a question of distance and finance. Yes. Mamu minto nera tole neranga mamori ere no moiri omanyete no moiri nere nabwata bamura bae bambuye kaine ase igo mamoyo ga nere ngomnyoki kwanza ekiagaranda isenye timba atibesa ninyerigi lakini oria orine igo to kora communication irinde nera akonywe ekiagara ngare it's a question of finance a question of distance mwajimuli kwa igule liboli lyo moichano liboli lyo moichano ligane tio monto mungaini tinda menga kiole Grace asiriboli lyo moichano bwensio omurayi bwense musiko Kenyatta lero igo chire nechi milioni 10 otebirenga netikwaga cyumba kinga nechi skuru kinga nebintebya bwogo ga liruma na sei no ngai kwali ko matebya cyakire nje nare nkomatebya asenge nchoga esende permanent permanent na inde embera yane na ere kere kama na okere na ande ebinto byose na bigokora kana bire permanent nonye tora baitia sensei ebinto na ogokora bone nkomatebya mbekere na inchaka nyomba igankonya goyeti iga bwogo sinzi iga bwone igo chi million jones yara bwogo ga sei ni chigendo bone kere na agachire na bono manya ko borio omugaka gaki bono niche korete ya chenda eri ya seito ende mataina obeso kibwatigera akyo tali koreta to baroseri ga na to ba mismente linse inse elinde elinde na bara ubache igora sinini gaki basibi elibono yo ndusirinse gekogera inyore timbu atikende gyose nonye imanya ko ira chi milioni yesu bwengiye ecyakere bwogo bwone na ndembe agenda seino ndembe liboli lyo cyano eligane tio monto mungaini ko iburu mwanche mulire dime dianga kwali cha ko ira like ko ire bayira ne mwanche mulire tinda eti asingi chingaki ensiyoge na bintebire bya tyango ndaraki bakoteba kaiga umugago yo no mungina Grace agaki na masase amane akubwatera na bune ensiyoge na wa na banchire kegima abuna antu bechinguro yabata akiwaraye abuna abasayata bantaba nene yani banga masase yakurunga minisenti nyabuto kurachinza mochi yaliyo tanchisuneka asante sana wanda ngriva nyaruati kurachinza mochi athika rakubwati live Facebook ateme television otenga baminto lero na kumirinwa amabuli ayuba anyire miasemia chinge chikocha kono bono mwanchi moligeri asi chingaki ensiono ngina live amen pastor yes sir murobulito nkwayerole madam Grace murobulito yalire mbali gali mubwata abana tobwata abana n'abantu bayinumbaro abana bago ayenu muhaka ningo banchete muno omanyete abana bamurango kwanera abana bamura no mungina baranje naye banchete muno nabo konya baye na ile bachiro kora bori naki gento gete naki elinde bamanya kwaenda so mugaka omaeto mugaka agoirerwa mangana ari amanene lakini ebingane bike iga channel igo bago etera koruna mahambi yamenyeta bone kimba byo bono lera singe bakuriye tigali chakango tuvama iga babiri batotiga nabantu bake bali bakuriye tiboniga asinchiga gimbwate gide kebere choka eda kemana koire asinjo yukuba inyoro bali bakuriye tigali sino na live batabingo ya masemo ngaba ali bakuriye tigali amen ama iga ne ngotoma gochia ese mama cherusa mama mora mako biara koruboruma amo na ba minto bonsi na bana ba minto bonsi
Stephen, Evans, Joseph na Abraham na abakungu babo bonsi. Abana bane Joas na Divina, Aaron na Maureen, Emma, Eren na Kwambuka. Abachukuru bane Gesare, Max, Genius, Manua, Chich, Maxine, Florence, Saidon na Getoi. Chikorera chiane Iresi Motachi, Rutu Masencha kuru Kisumu. Aba mtobo chinga aba mtobo sikorunya cheki. Na abarabu na abakwaniri mono mama Esther Getoi, Kerubo Getoi. Abana ba mtobo Muranga, Sairasi Nondabu. Na abakungu babo bonsi abana ba mtoro isi bonaleri bonsi batebinga kyase chingaki. Wanonko bataina abantu ba mtobonsi. Togenda se Yesu nawo mekamekubole. Na ochi semichire na atora amanya komenya ne family ekene ayino mokongu bia mono pastor ede keme yo kasi bali bakomanyite aba bisabane ba South Kenya Conference top officers aba pastor ba Mintobonsi aba koriemeremo ai kanisa ya NAC eke nyagitari ya Nyanjwa Adventist Mission Hospital, Pastor Minto Reverend Abraham Magutu na Pastor Ominto Kondinyuma Eunice Omwansa. Baonsi na abaga niria maya na ane tindi kweba Pastor Church Murara nere esinge nchonko nkwaniare nenje na mukwaniri na aba nechikane sichito chionsi na aba raliba Minto bonsi Yesu Kristo nomobui tolemererani. Amen. Aso no mwanchi mulimbi mono sana asoko bana intulis kulia lero. Nalinga monere Pastor Charles Magutu no mongina Grace Magutu asomoro rwensio norogana live kwa igulenga ki ensio norogana bia sianire ankyende Nyasaye gago tuanjira ejuma musi ende chita lingine chiale editune lialero chiza mune chialero AMA semo bya mono sana kwa niaba ya bonso baikira ni morobiliga sante sana kurunga sema ya transmission akurunga omuswati habi garu nyenchamanere Ven Muriango na Getembe Television bonsi kwa niaba yabo nkuru kwa disana busuri mwana buliroba nere the strong and courageous man bya mono sana mwachimulia sokwa 92 bye bye may the Lord bless you so much bye.